walang score yun. Sulit na sulit yung laro nyo eh. Tagal yung score nyo. Sabi 2-1, all 1 pa lang. Kala nila ano na, last na. Mamagot talaga kayo kasi dami sinulit na namin. Kasi dami. Parang tatlong. Ilang seconds? 40 plus minute. Oo, tagal. Seryoso eh. Ubus na ubus yung lakas nyo. Ang dami error eh. So wala, sulit na yun. O defense, turnover. Turnover. YOLO! Yono! Dos, Yona! 2-0. Dos, Isa lang. salam. Abando 360. Jaula. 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 Nice. 32. 2-0. Abante. Nice. 2-1. Ayan, score na. Yono, si Brisbane man. Parang ano yun, parang magaan yung ano yun, parang flying fish. Parang si Juamoran. Jolo. Chawla. Nice. Mutawa. Ay, sayang. Ang mutawa, oh, may ano siya. May bigod yun. Yan ba yun? Ano? Moiko, 2 points! Moiko, short! Abando. Mads, rebound. Mads, Eric Mads. 2 points. Amil. Moiko. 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 Ay, sayang, Moiko. Dos. Mads! Moiko! Nice, Moiko. 1. Nice. Still. Williams. De Chavez. Ay. De Chavez again. Nice this time. 4-1. Aligado. Bilis na matapos. Amil. Mads. Yun o. Nilapit. Bilis yung score na ito. Adarna. Ay, Adorna pala. Pero si Adarna. Wala na makaka-break naman. 40 minutes? Dikit? Wala na makaka-break. Javala. Wala. Abando rebound. Abando. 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 Javala. Good. Meron yung gulong ng sapatos na ito. May spike. Moiko. Javala. Nice. 5-2. Amil. Resurrection. Mababa. Nice. Adorno. 6-2. Mads, 2 points. Oh, 6-2. Kulang Mads. Mababa. Gilid. Go, 6-2. Juamoran.
Jauh Ayo, nice binigay. Nice Amil. Amil. 6-3. Score 6-3. Jauh lah. Amil, Derek. Ay, sayang. Tinignan mo pa. Bantu, di naman mo pa. Di naman pa tayo mga. Jauh lah. Nice. Mads. Amil. Abando, Abando. Abando 2 points. Bilangin mo na. Dalawa. Isa. 6-5. Nice Jolo. Dalawa. 7-5. Ah, dyan na si Makabols. Makabales, aywa. Jolo. Ay, sayang. Jaula. Oy, Jaula again. Moiko. Nice. 8-5. Score 8-5. Mads. Nice, Moiko. Moiko. De Chavez. Nice. Adorna. 9-5. Apat. 9-5. Nice 2 points, Mads. 7-5. 9-5. 9-7. 9-7. Dalawa pala. Ano yun? Dalawa pala. 9-7. 9-7. Pagod si Moiko. Tira ulit. Moiko, 2 points. Jaula. Tira. Nice. Nice rebound. Amil. Nice, Amil. Isa na lang. 9-8. 8. Moiko. Moiko. Nice, Moiko. Floating ah. Nice, Dela. De la Cruz. Jolo, turn around. Ya, Jolo. Moiko. Jolo. Ay, sayang. Resurrection. Abando. 360. Eh, di ba? Pag-error. Di ba tinira niya? Selamat. Pagang ay.
Jaula, rebound. Jaula. Aywa, Jaula. Nice. Aywa. De Chavez. Nice. Nice, Mads. Abando. Abando. Easy boy. Natakot siya. Takot siya maabutan eh. Jaula. Jump shot. Nice. James, flavor. 0-8. 8-0. Dalawa. Amil, Abando. Aywa. De Chavez. 1-8. 1-8. Amir. 2 points. 2 points. Bagang. 0. 1-0. 11-10. 1-0. Yun, 11 minutes, 1-0 agad. Ano, mabilis. Kaya wala tagal na miss ko niya. Sulit na sulit eh. Kaya na 30 minutes. 30 minutes, 30 minutes kanina. Jawla! Naubos yung pa. Nice! Ay, sayang. De Chavez. Amil. Amil. One, 2 points! Bagang! 2-1. Lamang. Lamang na, 2-1. 12-11. Walang kuha. Yun, no. Naginit na si Mads. Pasayin mo kay Mads. Naginit na si Mads TV. 12-11. Abando! Nice! Oo. 3-1. $13-11. De Chavez. Jaula. Oops. Good, good. Nice lady pintura na yun ah. Nice rebound. Miles, 2 points. Bagang. Ay, sayang. Abando, kunin mo. Hinintay ni Abandong bola. De Chavez. Jolo, rebound. Turn around, Jolo. Nice. Jaula. Hintay na pa yung bola punta sa kanya. May kalaban ka, dapat anuhin mo. Una pa yung tumakbo. Masuk, wala? Wala. Error. Dinig na lang yung tumakbo. Hintayin na yung bola punta. Nauna pa yung tumakbo yung isa. Kasi one taman kanya. Kaya malaglag yung... Alaglag na ako ng kuwan, ng ibon. Nauna pa na ipon na. Ipot na. Bando! Ay, sayang bahaya. Walang lakas. Jaula! Jaula! Uy, sayang. Foul pa. Moiko. De Chavez. Moiko, 2 points. Moiko.
Moiko. To Adorna. Adorna. Aywa, nice steal Amil. Abando. Nice. 4-1. 14-11. Jolo. Jolo 2 points. Bagang. Yun no. Nag-tres na si Jolo. 3, 4, 3. Nag-tres na si Jolo ah. Bantayan na kayo dyan kay Jolo. 4-3. Kita dito, ano talaga, straight dito pag dinajolo eh. Isa na lang. 14-13. Mads, 2 points. Matamingin konti. Ay. Mads! Nabala dia daw. Okay? Adorna! Labas na Mads. Takal naman building yun, takal na. Takal ng building na yun. Takal na ba yun? Jawla! Nice Mads! Amil! Easy Amil, easy Amil. Yun o. 5-3. 5-3. Jawla! Nice! Si Vision Jawla! Ay sayang. Moiko! Jolo! Sayang. Moiko. Jolo. Jambol. Nice Jolo. 5-4. Ay sayang. Amil! Adorna! Yun na. Sana all. All 5. Bagang! 7-5. 2 points. Isa lang, mga abis play na, Mads. 6 na si 6. Tatlo di point din yan. Ha? Pangatlo na na. Nice, Amil! Moiko! Moiko, tira! De Chavez. Nice, yung mga tira, may pictus. Abando! Abando! 8-7, 8-6. 8-6. Malapit na ang 8. Si Chavez. Yolo! Nice, bilangin muna. 17-18. 17-18, malapit na. Yan ang mga papaitan. 18 minutes pa lang. Amil, sayang. Aywa. Wala. Sayang, Mil. Jay, nawala dia sila.
Ano daw? Building daw, kun na. Mga crack. Moiko. Mads! Nag-foul pa ka, Mads! Sayang, nag-foul pa. Kira? Wala na eh. Chavez, tira 3 points. Overtime na lang eh. Mads eh. Kokwa. Ha? Wala sila. Kasi hanggang ano lang yan eh. Tinaningan ng Baladia, 28 days. Itong 28. Kaya nga ano eh. Madali yan. Jaula! Nice, Mads. Tinignan lang ano yung Baladia. Tapos Amir. renovate nila yung mga post. Abando. Tapos tinignan ulit. Hindi pumasa. Abando. Nice. Oy, 9. Warning. Warning 7. Wala pa ako warning. Warning 7. Jaula. Jolo. Nice. Warning 9-8. Yun ang 8. Dos. magandang laban to. Magandang laban. Bigay mo lang kay Jolo. Pwesto, dos. Oh, 2 points for the win. Pero malayo. Screen. For the win. Yung layo. Parang si Koy Manales. Moiko. Nine all. 9-all. Sayang, natapik pa. Tanaon. Tansanan, matirang matibay na to. Mag-error na to, wala na to. Jordan. Nabasa. Foul na foul. Nabasa. Kaya kaya Abando. Abando spray. Mads! Abando! Delikado na yan. Tansanan! Pareho sila, ano? Warning. Jaula, 2 points for the win. 2 points. For the win, Moiko, 2 points. Tanan. For the win. Adrona to. Jaula. Nice. Nice, Samir. Nice, Mutawa. Consideration 2 points. Last warning. 2 points for the win. Sayang. Moy ko free. Ilaban ko yun. Mga kung ilaban ko. Oo. Wala nga. Hindi na matibay. Si last na kabila eh. Last warning. 2 points for the win. Defense. Wow. Bugod. Matulog to.
Ha? Sundot na naman. Kanino? Engineer naman. Jolo, 2 points for the win! Ay, sayang. Foul, Petro. Tatlo. And 3 points, free throws. Sayang po. Unti ka pumasok ha. Moiko, 2 points for the win. Adorna, 2 points, Adorna. 2 points. Game ball. Ay. Naghanap. Naghanap si Engineer. Nabulog sa likod. Yan. Kay Moiko na yan. Moiko. Moiko, for the win. Iyon. Ay, sayang. Tira na, Moiko. Ang dami ikot. Ay, saka ditong last. Ano talaga yan? Madadali din yan, Jolo. Tawa-tawa naman kami dito. 2 points, madali. Madali na. Madali na. Bang! Ay, sayang. Ay, ay sayang, Moiko. 2 points. Iyon, oh. Ay, sayang. Eh, nagdalawang isip pa siya. Kala na hindi. Amil! Puro Texas yung nandun eh. Texas. Talon hindi makashoot. Talon doon. Kanon sila? Oo. Tumoy ko, talon. Last chance, Moiko. 2 points. Last chance. Tira. Moiko for the win! Ay, sayang. Sana all. All 0. All 0. Yun lang oh. Tansanan. Last, all. All zero. Ay, lista na. Oh, picture. Magkatalo ito sa error. Magkatalo ito sa turnover. Last break yan. Tawa. Sayang, foul pa. Sayang. Bigyan mo kay Abando. Sa bago, ito may pencil. Abando sa loob yan. Game winning yan si Abando. May killer instinct yan. Selection. Tira. Yun oh. Game ball. Ringless. Uy, sayang. James. Abando, kilos. Uy, sana all. Nasa taas play aeroplano na. Yun na oh. May sundo na. Yun lang. Tananan. Game ball pa. Picture. Game ball. Game ball na. Thanks for watching and subscribe.